Sidi Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Leslama-nwen ay atmaten d yessetma, mselxir fell-awen. Imken ur d-terrim ara s lexbar belli ayagi, imi tebda nnuba, nɛawed awal-nni lxir tlata iberdan. Sellmeɣ fell-awen s lxir, uqbel ayagi gma-tneɣ yeḥmed Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ. Acḥal ittkel bunadem f lxir deg ddunit? Acu d lxir-agi? Nessen akk lxir d lbaraka. Llan wid iqqaren lxir d ayen ixeddem bunadem i wakken ara yerbeḥ lbaraka Ṛebbi. Ɛni ɣef ayagi i aɣ-d-ixleq Ṛebbi? Ɛni yezmer bunadem ad yerbeḥ lbaraka Ṛebbi? Acu i teqqarem kunwi? Ddurt iɛeddan, neḥfeḍ belli Ṛebbi ixleq bunadem i wakken ara t-iḥemmed. Lameɛna s lɛaṣu n Adem, baba-tneɣ, isexṣren lemɛacra i yesɛa d Ṛebbi, nebɛed akk ɣef Ṛebbi, f ddemma n ddnub ilan deg wulawen-nneɣ. Amek ara yesɛu bunadem tteḥqiq belli iɛafa-yas Ṛebbi? Ɛni yezmer ad yerbeḥ lɛafu s lxir ixdem? Ula yiwen deg-neɣ ur izmir ad ixdem lxir i Ṛebbi, imi deg-neɣ ila uẓar n ddnub issexṣren ayen irkul nxeddem. Ittwakteb, lhu Ṛebbi amsellek-nneɣ d lmaḥiba-s ɣef medden akk, isellek-aɣ mačči s lxir ay nxeddem, mačči ɣef ddemma lefɛul n lḥeqq-nneɣ ay nexdem, lameɛna s ṛṛeḥma-s. Ṛebbi ittraǧu seg lǧiha-nneɣ ad namen s wayen ixdem ayagi, ad aɣ-isellek. Acu i d laman? Aṭas n nsell ttmeslayen ɣef laman, walakin iḍ-agi neḥbes cwiya ɣef tmeslayt-agi n laman. Laman f i d-ittmeslay Lenǧil n Sidna Ɛisa. Mi ara nettemlil d wid ur nettamen ara, nekkat amek ara sen-nemmel belli yiwen ur yezmir ad yettwasellek s lefɛayel, walakin s laman kan. Iwakken ara nefhem ddeɛwa-agi, Sidna Ɛisa yeǧǧa-yaɣ-d lmital ɣef sin irgazen yulin ɣer lǧameɛ ad ẓallen. Yiwen d budin, d amrabeḍ, wayeḍ d amkas. Amrabeḍ-nni ibedd ittẓalla akka deg iman-is: "A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur lliɣ ara am imdanen nniḍen ilan d ixeṭṭafen, d imesbaṭliyen, d arraw n leḥram, neɣ am umkas-agi." Amzun iqqar-as i Ṛebbi: "Igad-agi ur ssinen ara d acu d lxir. Wama d nekk, ḥessis a Ṛebbi i wayen xedmeɣ." Iɛawed-as imir-nni Ṛebbi lxir merra i yexdem, ikemmel s imeslayen-agi: "Ttakeɣ lɛacur lfayda-w irkul." Amkas isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni, lameɛna ikkat idmaren-is, iqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi nekkini d amednub." Amzun iqqar-as i Ṛebbi: "Ulac lxir deg-i merra, ttkilleɣ s laman ɣef lxir d lǧuda-k kečč." Lektub sfehmen-aɣ-d belli d amkas i d-iṣuben s axxam-is ittuẓekka axir n wayeḍ ixedmen aṭas lxir, alaxaṭer amkas-nni ur ittkel ara ɣef iman-is, lameɛna ɣef ṛṛeḥma n Ṛebbi. Akka ula d nekkni, ay atmaten d yessetma. Ula yiwen ur izmir ad ittusellek s lxir i ixeddem. Ala s laman deg lxir d lǧuda i d-issken Ṛebbi ɣur-neɣ, mi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat n bunadem, fiḥel wi t-ilan. Ḥmed i Ṛebbi f lxirat-is fell-aɣ, netta i d ssebba usellek d sseɛd-nneɣ. Mi ara nettemlil d wid yumnen, nekkat amek ara ẓewren akteṛ belli nettwasellek i lefɛayel lɛali i ɣ-d-issewjed Ṛebbi si tazwara. Akken yettwakteb: "Ɛla xaṭer s nniɛma ay tettwasellkem, s laman, ayagi ur d-ittekk ara deg-wen. D tikci n Ṛebbi, mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur yettzuxxu. Ɛla xaṭer nekni d lxedma-ines, imi nettwaxleq deg Ɛisa, nettwaxleq deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i lefɛul lɛali." nni ihegga Ṛebbi uqbel i wakken ara nleḥḥu deg-sent. Ɣef wayagi i k-ixleq Ṛebbi a gma. Ɣef wayagi tluleḍ deg ddunit, i wakken mi k-iɛafa Ṛebbi f udem n Sidna Ɛisa, s lxir-nni txeddmeḍ, mačči s tazmert-ik, lameɛna s tazmert umsellek-ik Sidna Ɛisa deg-k, ad terreḍ lḥemd i Ṛebbi, win i k-ixelqen. Mi ara d-yas yiwen ɣer Sidna Ɛisa, yezmer ad yefhem u ad iwali acu n lefɛayel i f i d-yettmeslay Ṛebbi seg tmeslayt-is. Ur yezmir ḥedd ad yefhem lefɛayel-agi i f i d-yettmeslay Ṛebbi, m'ur d-yusi ara ɣer Sidna Ɛisa, wa s-yemḥu ddnub-is, i wakken ara s-yeldi zeɛma allen-is, i wakken ara iwali acu i d tidet, ad iwali leḥwayeǧ akken i llant. Ɛlaxaṭer mebla Lenǧil, mebla leslak n Sidna Ɛisa, yettusemma leɛbad am iderɣalen, ulamma leḥḥun, leḥḥun deg ṭṭlam, deg ṭṭlam n ddnub, ɛlaxaṭer ddnub iɣleq-asen leḥwayeǧ i d-itekken seg Ṛebbi, sɣur Ṛebbi. Alamma yeqbel yiwen Ṛebbi seg wul-is, yextar abrid-is, yextar leslak i d-ittak Sidna Ɛisa, ara iferreǧ Ṛebbi fell-as, wa tali tafat fell-as i dayem. Acu ɣef ihi ara yexdem lxir win iqeblen ayagi n leslak n Ṛebbi f udem n Sidna Ɛisa? Seg Lenǧil n Sidna Ɛisa nettwali ṭṭulba-s acḥal d abrid ttwaɛerḍen ad xedmen lefɛul lɛali. Ma nettwali daɣen Sidna Ɛisa yettruḥun seg taddart ɣer tayeḍ i wakken ara yexdem lefɛul lɛali, ihi amasiḥi yettwanefk fell-as ad yettcabi ɣer Ssid-is, yeɛni ɣer Sidna Ɛisa. Lefɛul i nxeddem tura, mačči i wakken ad nerbeḥ leslak-nneɣ, walakin nxeddem lefɛul yelhan, ɛla xaṭer nettwasellek s laman i ɣ-d-ifka Ṛebbi. Sidna Ɛisa issawel-aɣ-d i wakken ara nexdem lxir, ad nɛic i wiyiḍ, ad nɛic i wiyiḍ, tusma ad neḥseb wiyiḍ uqbel-nneɣ, ad nexdem lxir, ad nmenni lxir i wiyiḍ uqbel nekni. Nekni yella Ṛebbi ara ixedmen ayen iṣelḥen. Wa nɛetteb ɣef wiyiḍ. Tusma abrid Ṛebbi yeɛteb. Argaz ara yextiren ad yili d aqeddac Ṛebbi, ad yenɛettab seg ddunit, walakin Ṛebbi yella yid-s. Acu d lxir i yezmer ad ixdem win iqeblen leslak n Sidna Ɛisa? Ad nenɛettab ɣef wiyiḍ mkul ass. Nezmer ad nexdem lxir, wa nɛiwen wiyiḍ, wa nerfed wid yeɣlin. Lmital, imuḍan, llan aṭas imuḍan i ɣ-iqerben neɣ i ɣ-ibeɛden, nezmer ad ten-nẓur, ad nẓall yid-sen, wa nḥess i tmeslayt n Ṛebbi lwaḥid. Mi ara nettɛic ayagi, mkul ass, wid ijehlen ruḥen, mi ara ɣ-d-ttwalin, ad d-uɣalen seg yir abrid-nsen. Daymi ihi i d-yekteb Ṛṛasul Bulus i wid itebɛen Sidna Ɛisa, ur nɛeggu ara di lxedma n lxir, ɛla xaṭer ad nmegger di lweqt ilaqen, ma ur nettayes ara. Yeɛni ad nmegger, ad nerbeḥ i Sidna Ɛisa wid yettwalin lecɣel-nneɣ lɛali, ad ḥemden Ṛebbi, ad amnen s Sidna Ɛisa, imi ad fehmen d netta i aɣ-d-ittaken lebɣi lakk d tazmert ad nexdem ayagi. Ihi aytmaten d isetma deg Lmasiḥ, ur ɛeggut ara di lxedma n lxir, xedmet kul ass akteṛ bu akteṛ di lecɣel n Ssid, imi tessnem lxedma-nwen ur tettili ara d ulac deg Ssid. Ɛla xaṭer akka ay d lebɣi Ṛebbi, mi txedmem lxir, ad tessusmem lǧehel deg yemdanen ur nesɛi ara lfehma. Ḥemmlet iɛdawen-nwen, deɛɛut s lxir wid i ken-iṭṭurun, i ken-iqehren, iwakken ara tilim d arraw n Baba-twen yellan deg igenwan. Yiwen wass deg lgirra, yiwen umasiḥi akken yettwassen s cchada-ines i yettarra ɣef Sidna Ɛisa, dɣa yiwen wass akken yettẓalla, yusa-d lqebṭan. Yusa-d lqebṭan, yufa-t-id yettẓalla. Dɣa lqebṭan-nni yezɛef fell-as, ɛlaxaṭer yekreh wid yettamnen, wid yettmeslayen ɣef Ṛebbi. Yerfed libuṭ-is, iḍegger-as-ten ɣer waluḍ. Ulamma ɣas d ccetwa, semmeḍ lḥal. Amasiḥi-nni ur t-iluɛa ara maḍi, ikemmel dɣa taẓallit-is. Mi ifuk taẓallit-is, ifuk leqraya n wawal n Ṛebbi, ikker fell-as, iruḥ ad igen. Dɣa lqebṭan-nni, mi d-ikker ṣṣbeḥ, iṭal libuṭ-is netta, iwala-ten ceɛlen armi d ayen kan. Dɣa yemmekta-d acu yexdem i umasiḥi-nni leɛca. Tekcem-it yiwet n lemɣiḍa tameqqrant, yemmekta-d belli yexdem-as lmenker, yexdem-as ayen ur nlaq ara. Dɣa yeqqim tagecrit, yeṭleb Ṛebbi ssmaḥ, u deg dqiqa-nni yefka ul-is i Sidna Ɛisa. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d, ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Imken llan kra deg-wen iḍ-agi ixedmen lxir, lxaṭer tebɣam nezzeh a wen-iɛfu Ṛebbi ddnubat-nwen. Ar tura, ur tessinem ara belli Sidna Ɛisa ixelleṣ ayagi ṭṭlaba-nwen ɣer Ṛebbi. Idir yesɛa awal aneggaru fell-awen. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit iwakken ara isellek wid iṛuḥen. Iḍ-agi mazal ayagi, ayetma. Ma tebɣam ad tekkes ttɛebga n ddnub-nwen ɣef tuyat-nwen, ṭelbet, ṭelbet ssmaḥ, ṭelbet laman i Ṛebbi, s ara tamnem, s ara teddum seg ubrid-is. Ad tṭelbem, ad wen-d-yefk laman s ara tamnem s Sidna Ɛisa, s wayen ikemmel ɣef bunadem ma yella ur t-tessinem ara ɛad mazal. Acu ɣef i yi-d-ixleq Ṛebbi? Acu ɣef i ken-ixleq kunwi? Lǧawab n Ṛebbi d yisem yiwet tektabt ara nceggeɛ i win ibɣan ad yefhem akteṛ ɣef ddeɛwa-agi. Ketbet i Yidir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni yettusemman Lǧawab n Ṛebbi s teqbaylit, s tafransist neɣ s taɛrabt ma tebɣam. Ketbet i Yidir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara lḥedd i d-iteddun ad temlilem yid-neɣ ɣef lweqt-agi. Ncedha-ken. Azul fell-awen. A wen-ibarek Ṛebbi. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Sidna Ɛisa s tidet illa, aṭas ay yettraǧu, deg igenwan yettẓalla, imi fell-ak yettḥunnu. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inek, qbel-it ass-a, netta i d amsellek. Amsellek dayem yettqerrib, kcem-it deg wul-inek. Ad ak-yili fell-ak d aḥbib ara iteddun yid-k. Sekcem Sidna Ɛisa.